Huri rawa ake ki ngā whatu moana ko te pou tuwhera Ōpango a Matt Todd, tō rātou kaihautū. Ehara tērā i te whakatūmeke nē rā e hoa mā, inā koa koia te kaihautū tuarua mō te hia tau. Heoi, e hīkaka ana te kaihautū hou nei i te hokinga mai o te whetū kamokamo Douglas o Te Arawa ki te kapa hei aha hei kaikawe i te tūranga o te pouwaru Ōpango arā o Kieran Read. I tāwāhi a Douglas e tākaro ana engari kua hoki ki ngā whatu moana.